eeloleval ööl on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada vähest lund või lörtsi. Puhub põhjakaare tuul 3-8, puhanguti 11 meetrit sekundis, hommikus tuul nõrgeneb ning õhutemperatuur jääb -1 ja -3 kraadi vahele. Homme päeval on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub põhjakaare tuul, pärast lõunal läänekaare tuul 2-6 meetrit sekundis ning soojakraadid on 1 ja 3 kraadi vahel. Neljapäeva öösel on muutliku pilvisusega ilm, hooti võib sadada vähest vihma või lörtsi. Edela ja lääne tuul tugevneb, puhudes 6-11, puhanguti 15 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb -1 ja +2 kraadi vahele. Neljapäeval pillukate tiheneb, aegajalt sajab vihma, sekka ka lörtsi. Puhub edela ja lääne tuul 6-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Pärast lõunal pöördub tuul läände ja loodesse ning soojakraade on neljapäeval 5-7. Reede öösel on olulise sajuta pilves selgimistega ilm. Puhub lääne ja loode tuul 3-9, puhanguti 13 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 0 ja 2 kraadi vahele. Reedel on pilves selgimistega ilm, võib sadada veidi vihma. Puhub lääne ja loode tuul 3-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Pärast lõunal tuul nõrgeneb ning soojakraadid jäävad 3 ja 5 kraadi vahele.